Ayan guys, guys. Yan yung tatlong pusa ko. Lambingan sila, bandingan silang tatlo. Tingnan mo naman guys, Ganyan pala mga pusa guys pag nagbandingan, Tingnan mo. Ayan, naiakit-akit sila, ayan. Tingnan mo naman guys, Tingnan mo. Ayan, silip-silip sila. Yung isa, abang lang. Mamaya takbo ulit yan guys, tingnan mo guys. Ayan, ang galing naman ng pusang yan. Oo. Ayan yung isa, Tingnan mo naman guys, guys, Ayan yung isa, abang lang yun, bandingan sila, yung dalawa, ayan, kita ba, bugong, Mingming, Mingming, yan yung isa, Mingming, ayan, saya naman nila guys, ganyan pala yung mga pusa, ayan, ang cute, diba? Ayan, bugong, ayan mo naman guys, ang saya, ayun yung dalawa, atago yung dalawa, ayan, wala, sige, arutan kayo, tama, dali, at ililigpit ko na yung higaan, ayun mo naman yan, wala na bulkasil, bili ka bulkasil. Sige guys, paki-like, comment sa inyo, yan, yan, sige.